Pagbasa ti kang Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Ginyubitan liwat hiya hanusahan mga kriminal nga nabitay didto. Diri ka ba amon Mesiyas? Talwasa animo kalugaringon ngan talwasa kami. Kudigin saway hiya hanusa nga kriminal. Diri ka ba nahadlok kan Dios? Ani kita ginsirutan, hinsugad nga sirot, nga iginhatag iya. Matadong ini nga sirot para aton, kinakarawat kita hanangay nga sirot, hanaton ginbuhat nga maraot. Nga nagsiring iya kan Jesus. Jesus, hinumdumigad ako kung makani ka na nga hadi. Nagbaton ni Jesus ha iya. Susumatan ko ikaw, inangahaw nga adlaw, maupod ka akon, ngadto ha paraiso. Ang Ebanghelyo hanaton Ginoo. Ani kaduha nga pulong nga ginluwas ni Kristo, samtang hiya nabitay dinaha krus. Susumatan ko ikaw, inangahaw nga adlaw, maupod ka akon, ngadto ha paraiso. Kabugtuan, kung maghihimang raw kita, kung ano iton kahulugan, iton pulong nga paraiso, siguro, may da naton tagsa-tagsa nga ideya nga aton dadangatan. Ngiton paraiso, usa nga dapit, nga adto na iton nga tanan, nga mga butang og kaupayan. Waray problema, hayahay ito na atong kinabuhi, waray pagkabirubingkil, may da pagkaurusa, ngan may paghigugma, ngan iba pa. Ini nga paraiso is somewhat a kind of place wherein almost every one of us desires or want to go. Ano pa daw la if someone or somebody like Jesus in mag-invite haimo? Siguro, diri ka magruruaduha. And definitely, you will not refuse that invitation. Kahino ba aton indiri karuyag hingagto iton nga dapit nga nigkaupod panimo mismo iton aton Ginoo Kristo. For we all believe that it is where we will find contentment and happiness. Kung iparahan buutan nga kawatan, nga kaupod ni Jesus di daha krus, it is not just simply an invitation, but more importantly for Him, that invitation of Christ to paradise is another way or form in showing that Jesus has forgiven him. Nga amo nala anya dubli nga kalipay nga kahumaniya bati hanpulong ni Jesus in pagpasaylo ha iya. Naridadiri na hiya in mahibulag pa kan Jesus. Nga amo nala hiya in pinagahom nga puno hin sinseridad nagsiring. Remember me, Lord, when you come into your kingdom. Usaad to nga hangyo nga puno hin pagpaubos, ngan pagkatangkod. Usa nga yaging konsiderar nga konsolasyon, nga iya nakarawat tikang hinusa nga tao, bisan kun igkakakita nga igkakakilala pala niya. Nakagtutdo iniha iya, hindako nga pagtapod ngan pagtuo dida kan Jesus. It made him realize who he was, that indeed usahiya nga kawatan ngan usa nga makasasala. Lain han usa nga kawatan nga kaupod liwat ni Jesus hin pagbitay didahan krus. Instead of asking forgiveness, naibarupahin pagyubit kan Jesus didan iya pagsiring. Diri ka ba
amo ang Mesiyas, talwasa ani mo kalugaringon ngan talwasa kami. Og ini amo ang naging hinungdan hanbuutan nga kawatan in pagsawaya niya hani kasi kawatan. Diri ka ba nahadlo kan Dios? Ani kita ginsirutan, sugad ang sirot nga ginhatag iya. Matadong ini nga sirot para haaton, tugudan aton maraot nga ginbuhat. Kundi ini nga tawo, waray ginbuhat nga maraot. Puno hin pagpaubos, ini nga buutan nga kawatan, na ibarohin pagkilala haniya kalugaringon. Kung ano aniya nabuhat, ng kung ano ngan diin hiya tikain. Wara niya sadang ighambog, ngan igdako, nga niya gudla ginahangyo, kung kay ano nga iya ginsaway ano sa nga kawatan, nga hiya liwat in may baro, in pagkita ito niya kalugaringon, nga hiya gihapon in makarealisar, haniya maraot liwat nga ginbuhat. That is why all he could ask Jesus was to remember him in his kingdom. To be remembered was his only wish at the end of his earthly life. For to be remembered is a human cry deep within one hearts. Kay kung diri kita na hinunumduman, dida hininga importante nga okasyon hiton aton kinabuhi, sugad hiton aton birthdays, mga anniversaries, di ba nagraraot iton aton buot? Pero nakabeses nga ningalimtan kita anaton mga hinigugma, kasangkayan o mga kilala. Human as we are, we always expect people to remember us because it is in this way we feel alive and loved. Kundi aluyuhin nga aton pag-ungara ngan paghingyap nga kita perme in hinumduman, iton makasusubo, danay pahi kita iton una ngan asya iton nga ngalimot. Yes, we easily forget the people close to us. Mga tao pagod nga nagpakita haan ira dako nga gugma haaton. Sugad pananglitan iton aton mga kag-anak, kabugtuan, mga kasangkayan, mga kausa sa trabaho. Saring painusa nga puplunganon, gratitude is the memory of the heart. To remember is to be grateful. Have we been grateful? Jesus naghatag labaw pahin paghinumdumla. Gintagan o ginsaaran niya ang buutan nga kawatan han paraiso. And because of this, we have always heard that the good thief, up to his last breath, was able to steal something. He stole heaven. And stealing heaven was indeed a delight. But the reward of paradise to the good thief implies something more. It shows how Jesus consistently welcomes sinners. Yes, Kristo inagpapamula ta aton nga tanan ngadto iton iya ginadian. Madiunano pa man ani mo nabuhat nga sala. Basta an importante aton ginpangaro ani iya may gugmaon nga pagpasaylo ngan kaluoy. Inukdan hin mag-upay nga buhat. Many times we heard the reason why some people go to hell is that it's their own choice. Ginpili nira ang pagin makasasala. Iningatanan, tungudan ira kakulang hin paghibaro ngan pagkarawat punuin pagpaubos an ira mga nabuhat nga mga pagkukulang ngan mga sala. They have allowed pride to take over their lives, and in doing so, God cannot enter their lives, and they never welcomed God.
Siguro may babaro o may nunum kamo han istorya han pagtawagan ni Jesus kan San Mateo. Tika nga niya buhatan nga diin hiya nanunukot hinbuhis didahan mga tao. Han pagsugara iya ni Jesus kadi sunod ha akon. Hinuray pag-alang hiya in binmunyog kan Jesus. O pudindamo pa nga para panukot hinbuhis ngan mga magpakasasala diin hira inagkatitirok hin pangaon. Ngan gintay maraot ini nga kan Jesus pakigurusa han mga magpakasasala. Kunin pakabati ni Jesus nga negatibo nga komento han mga Pariseyo, hiya inanmulong hin pagsiring nga an mga mag-upay di na nagkikinanglan hin mga magtarambal, kundi adton mga magsakit. Ngan kinahanglan kumadto kamo nga dioy baruan kun anon karagsidngon hini. Diri ko ginuungara iton iyo mga halad in sakripisyo, kundi iton iyo pagkaluoy. Kay kinan ni ako diri pagtawag in mga magtadong na, kundi mga magpakasasala. Iton mga Pariseyo, sayod kita nga ura-ura iton ira pagkita, iton ira kalugaringon, nga hirala iton magtadong, ngan mag-upay nga mga tao. Salit, diton ira pagkulaw, iton ira mga kalugaringon, nga hirahitaas kaupay, kung igtatanding hiton iba. Madali lahira maghusga iton iba nga mga tao, ngan hira magpakasasala, ngan hinihimo nira iton ira mga kalugaringon, nga mga suruklan para hiton iba. Ngan diri gud hira nakikig-usa, hinsugad hini nga mga magpakasasala nga mga tao. Salit, Jesus, apagkita niya hini nga diri maupay nga buhat at buhat hin pagpasibaya, Jesus contradicted their ways by being with the sinners. Nakigsasaro hiya kanda Mateo. Upod na han iya mga kasangkayan nga ginuhuna-huna han iba nga mga magpakasasala ngan magraot nga mga tao. Wara Jesus kahadlok hin paghusgari ha iya han mga Pariseyo nga hiyangahaw daw sugad hinadumitan han sala dinan iya hiusa han mga ginuhuna-huna nga mga magraot nga mga tao. Kundi ang dako nga rason kung kay ano nga hiya nakigtarampo hini nga mga tao, tungod hindako ngan klaro nga rason that in being with them, He offered mercy. He offered love. Nga tanan kita mga magpakasasala. But a number of people think that in being a sinner, there's a great difficulty in coming back to God. And as far as God is concerned, there's no problem. Kahiya, puno hingugma ngan halawig iton pagpasensya. Ngan hiya ay nagpapamulat permiha aton nga puno hin pagpaubos. Di dahiton aton mga kalugaringon, kita in may babaro in pagbag-uha ini nga aton personal nga pakigrelasyon haiya, pinagiton aton pagbalik nga haw haiya nga aton Dios. The problem lies within us. Many times when we have sinned, we feel so unworthy in connecting with God once again. Tungod hini, naawod kita nga may usangahaw ang Dios nganin pagbag-uha ngahaw hiton aton mga kinabuhi. Ngan kun aton kikitaon, daan na maraot paghuna-hunaon, nga di dahiton aton mga pag-abat, ngeda na nga daan iton aton kaawod, iton aton pagbalik sa Dios. Og sugad man, doble nga di maupay paghuna-hunaon, nga may mga tao, bisan kung nakasala na,
diri lagi hapon nira kinakarawat nga hira inakagbuhat hinsala. Madiunano man iton aton paguna-huna hiton, iton resulta nagpapabili lagi hapon kita in pagminakasasala nga nagihimakuri in paghigawas dida hiton sala. And most of the time, it is our pride which hinders us from letting go of the sin and letting God conquer our lives once again through His loving mercy. Usa nga klaro nga prueba iton kaabilable hininga ka ng Dios gugma hin pagpasaylo, amo iton sakramento han paghiuli o pagkumpisal. Saint John Marie Vianney was one saint who made sure that God's mercy was available to every sinner during his time. He would hear confessions in his parish church for a very long hour. Ngandamo nga mga tao inadaraon nga haiya base maka-eksperyensya hira han kanan Dios pagkaluoy ngan pagpasaylo pinaagin sakramento han paghiuli. Tungod dinhi damo in mga nahibalik nga din pagtuo ngan pagkilala sa Dios. And I'm pretty sure that to these days, there are many John Marie Vianney that exists. Ngan amo inihira iton iyo mga kapadian who made the sacrament of reconciliation always available to us. Pinaagi ni nga sakramento, we are given the blessed opportunity to be welcomed by God Himself. Tungod kay mga hinigugma kita nga mga magpakasasala. Mercy is just a request away. And we are before a compassionate God. A God whose only desire is to make us enter His kingdom. So God, ang buutan nga kawatan, may baroon ta kitahin pagpaubos, di dahiton aton mga kalugaringon, di dahiton aton pagkarawat, iton aton pagkamakasasala, nganin pagtalinguha, in pagbaguha nga tanan, iton aton kinabuhi, nga dahin mas maupay, o mahinungdanon nga pag-uki. Just like the good thief, after having realized and experienced the love, forgiveness, and the goodness of God in Jesus, he started making his ploy of stealing heaven and making it permanently one of his own possessions. Amen.